بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Nou, avek Allah subhanahu wa ta'ala so ed e Allah so faver lor nou, nou'nn terminn enn konplet Koran, nou'nn gagn loportinite pou ekout kalam Allah subhanahu wa ta'ala, pou debout devan Allah subhanahu wa ta'ala e pou cher so benediksion, alhamdulillah. La, nou kapav dir koumsi nou bizin dir lavey lafin Ramadan. E de kiksoz ki tre inportan, enn ki nou'nn fini koze lor la, se ke sa se dernie zour ki nou bizin gard lespwar ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou e li grasie nou de, vedir ki nou pa, vedir ki nou gagn plito, ki nou gagn so pardon. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou e li pa ankoler avek nou sa dernie zour. Me osi, li bon ki nou fer enn rapel pou nou tou, ke dan enn zour ankor, dan de zour pli ale, shaytan, tou bann shaytan desene. E zis reflesi lor la. Kan enn dimoun ou lennmi, li sipoze travay pou egar ou pou amenn ou ver lanfer, inn anprizonn li pandan enn mwa. E li kone li, sa shaytan la li kone, sa lennmi la li kone ki ou finn grandi spiritielman, ou finn ranforsi ou spiritielman, ou finn gagn labitid pou fer ibadat Allah, ou finn gagn labitid pou obeir Allah, pou vinn sink fwa salat dan masjid. E eski ou krwar ke shaytan, kan so lasenn finn kase, li pe sorti, li pe vinn parmi insan, eski ou krwar ki li pou normal? Eski ou krwar li pou pran letan li? Non. Li pou avek enn koler, avek enn laraz, pou vinn ver ou, pou retourn ou ver dezobeisans Allah. Alor donk, nou bizin plis vizilan dan sa bann premie zour de Ramadan. Vizilan, fer atansion shaytan. E enn de bann kiksoz ki zot pou remarke, dimoun koumans sofe la. Dimoun koumans eksite. Dimoun koumans fer koler. Li pa etonan, dan ou lakaz, ou koumans gagn diskision. Diskision ek zanfan, diskision konsernan linz Eid, diskision konsernan kisannla pou vini, kot pou ale, ki pou fer. Savedir, la nou bizin tre vizilan. Ki nou pa, lavey Eid, le zour de Eid, fer problem dan nou lakaz. Le zour de Eid, la, gagn problem ar dimoun. Le zour de Eid, la, aster, nou pe gagn tou sort kalite invitasion dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. La, lavi enn mizilman, li kontigne, parski Ramadan kapav ale, Ramadan li pou ale, li pa pou revinn zame, li fini, li disparet dan listwar li. Li disparet dan lexistans sa Ramadan 2024. Me kan nou finn viv pandan Ramadan, nou pa'nn ador Ramadan nou. Nou pa'nn fer ibadat Ramadan. Nou'nn ador Allah dan Ramadan. Parey kouma nou ti sipoze ador Allah avan Ramadan. E Ramadan pou disparet, pou ale, nou sipoze kontign ador Allah apre Ramadan. Parski Allah li vivan, li pa mor. Allah so lobligasion lor nou e nou devwar vizavi Allah, li kontigne mem apre Ramadan. Sink fwa salat, li kontigne exis. Lobeisans Allah, li kontigne aplikab lor nou. Res lwin avek dezobeisans Allah, li kontign enn, vedir enn kiksoz ki aplikab lor nou. Alor donk, li inportan pou nou konpran sa, ki lavi enn mizilman, li pa aret avek lemwa de Ramadan. Azordi, enn de bann remark ki sertin musallin dir, masjid inn vid. Masjid inn vid. Alor, ke se swa la, oubien Maghrib, oubien Asar, remarke ki dimoun la inn koumans diminie. Alor, si, definitivman, si ou ti pe ador Ramadan, be ou pou ale osi, pou kouma Ramadan ale, ou al deryer li. Me selwi ki ti pe ador Allah, li kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, li touzour exis e nou bizin kontign viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, tre inportan, frer e ser an Islam, ki nou kontign, vedir res dan lobeisans Allah, kontign obeir. Nou, nou bizin gete, ena bann kiksoz, koumadir, bann lasenn ki atase avek nou. Ena bann lasenn ki atase avek nou, oubien ena bann pozision ki nou met nou. Ki parfwa arive, ena bann pozision ki nou met nou, nou pa pou progrese nou. Nou pa pou progrese ver lobeisans Allah. Ou bizin kone ou. Kot ou pe sitie ou? Dan ki milie ou pe met oumem? Si ou met ou dan enn milie, ou pe retourn ver ou milie ki zot, zot viv enn lavi, wi, mizilman, pa tro pratikan. Pa exist sa, sa mo la pa exist sa, me selman sa se bann kretien ki'nn invant sa. Kretien non pratikan. Mizilman pena, swa ou soumet, swa ou pa soumet. Pa exist sa. Mizilman non pratikan, mizilman normal, pa exist sa. Sa Seytan ki'nn invant sa vokabiler la. Swa ou mizilman, parski mizilman ki vedir soumision. Islam vedir soumision. Swa ou soumet, swa ou pa soumet. Swa ou soumet, swa ou rebel. Ant sa de la enn. Me le problem avek boukou dimoun ki fer zot pa kapav progrese spiritielman, parski zot met zot mem dan bann milie ki zot pa pou kapav grandi. Par exanp, kouma enn dimoun, li grandi intelektielman? Li res avek ignoran, li pa pou grandi intelektielman. Fodre li res avek selwi ki pli malin ki li, selwi ki pli intelizan ki li, li grandi intelektielman. Si ou anvi grandi, ou anvi fer sikse materyel, ou frekant tou bann somer, ou pa pou fer sikse materyel, ou bizin frekant biznesmenn, ou pou grandi dan sa kote la. Dan Islam osi parey. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann ki ena iman, "ittaqullah", ena lakrint pou Allah, "wa kunu ma'as sadiqin". Res parmi bann sadiqin, bann ki veridik e sinser vizavi Allah subhanahu wa ta'ala. Dan nou lavi, frer an Islam, si nou anvi progrese dan ninport ki domenn, nou bizin rant dan milie ki pou amenn nou lao. Kategori bann dimoun ki pou ris nou lao, non pa ki pou ris nou anba. Alor, pou set rezon ke sak dimoun bizin gete pou so devlopman spiritiel, li bizin konn sitie li, reget enn kout ki pe atas li, ki fer li pa pe kapav bouz lao, ki fer li pe pil anplas, ou frekantasion. Enn kiksoz ki nou bizin gete. Si nou anvi demin grandi spiritielman, nou anvi kontign amelior nou dan nou iman, dan nou lobeisans, revwar to frekantasion. Revwar to frekantasion. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pa enn manter, li pa kapav vinn koz manti. Al mar'u ala dini khalilihi. Enn dimoun, li lor fason viv selwi ki li frekante. Get bien ki to frekante. Sa se parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Get bien kisannla to frekante. Kamarad, ena de kalite kamarad. Ena enn kamarad, li pou ris twa anba. Li pa pou les twa evolie li. Li pou regard twa so nivo. To frekante, to pou res so nivo. Ena enn kalite kamarad, li pou amenn twa lao li. Li pou amenn twa lao, li pou fer twa grandi. Frekant sa kalite kamarad la. Ke se swa kote materyel, ke se swa kote Islam. Lamem soz, nou pe viv dan enn lepok, nou bizin aksepte sa realite. 99% zenn garson, li kont enn tifi. La osi parey, frer an Islam. Nou pa pe dir nou aksepte li, nou pa aksepte sa kiksoz la. Me ena kiksoz ant ou aksepte ou pa aksepte, ena kiksoz ki apel realite. Pa kapav fer nanye sa. Realite la, li koumsa. Akoz sa ki nou pa kapav dir, "Eh, zanfan avan, get zot zanfan zordi." Sa enn dimoun ki pe radote. Zanfan avan, so lepok inn fini, met li deryer ou. Zanfan zordi, nou pa kapav konpar li avan, apre. So realite, li diferan. Fouti ou vie dimoun, si ou ti viv la, ou ti pou vinn pli pir ki zot. Sa so realite, li diferan. Azordi, ena enn kiksoz ki nou pa aksepte li, me selman o fon de nou, nou bizin konpran. Tou garson e tou tifi, kelkepar, ena enn ti dimoun dan so lavi. Me selman la osi, bann zenn, pran prekosion. Sa tifi la ki ou pe kontan, sa garson ki ou pe kontan, li kapav vinn lasours de ou lapert lor dounia. Kone ki ou al rode. Rod ou kalite. Si ou enn dimoun ki ou anvi progrese dan din, ou pe rod enn tifi pou marye, ou sipa ou pe kont enn tifi ki nou dir, nou pa kosionn sa, nou pa aksepte sa, me selman, si inn arive ou'nn tom dan sa sitiasion la, pa al rod enn lasenn ki pou ris ou anba. Rod enn dimoun, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fadfar bidhati din", fer sikse avek ki ena din. Ou fer sink fwa namaz, ou rod enn tifi ki pa fer namaz. Apre ou dir, "Mo pou sanz li." Zame inn arive sa, hein? Kitfwa lor 1000 enn. Seytan ki'nn anbet dimoun. "Mo pou sanz li", ou kapav sanz dimoun, ou? Allah ki sanz dimoun, ki ou pou sanz li? Si demin ou anvi res dan masjid, demin ou bizin, si inn arive ou'nn marye, oubien ou'nn kont enn tifi, ankor enn fwa, mo pe dir, pa dir, mo pa'nn dir kont enn tifi. Si ou'nn kont enn tifi dan dine, ou si dir, "To'nn fer namaz?" Li pou dir twa, sipa to'nn fer namaz. Li pou dir twa, "E, get to soz, get to konportman. Eski to'nn gard roza? Eski to'nn fer tahajjud zordi?" Lironi sa, non? Dan kont enn tifi osi, kouma dir, enn ironi, malgre li, omwin li pou koz enn kiksoz ki ena dinn ar ou. Li pou koumans fer dawa, oubien ou koumans fer dawa ar li dan kiksoz ki gonaz mem la. Me si ou al kont enn tifi ki pena dinn, ou pa pou res dan masjid, mo donn ou garanti. Ou al kont enn tifi ki pena dinn, oubien enn tifi al kont enn garson ki pena dinn, fini sa. Ramadan termine, ou isi ou pou dir, "Ma salama, fini, assalamu alaikum Ramadan, lane prosenn nou zwenn." Alor bann zenn, ou bizin get bien ou lanvironnman, ou bizin get bien ou frekantasion, ou bizin get bien kisannla ou pe kontan, sinon ou pou lake, ou pa pou ena dinn. Dinn la, li pou diminie dousman, dousman, ou pa pou remark li, en. Selwi ki perdi dinn, li pa pou remark li. Dernie ler ki dimoun pou dir ou, "E, to'nn fini net ta, pa rekonet twa. Pa rekonet twa, to gagn tre Iblis so garson." Aster ki ou al pran kont, ou gagn tre Iblis so garson. Ki fer? Dousman, dousman, dinn la inn diminie dan ou, diminie dan ou, diminie dan ou, ziska ki, kan ou get ou, pena sink fwa namaz. Kan ou get ou, pena lobeisans, kan ou get ou mem, pena Koran, pena zikrullah, ki fer? Parski ou milie pa amenn ou ver sa. Alor donk, ke se swa pou bann zenn, ke se swa pou bann adilt, ke se swa pou bann dimoun ki aze, nou bizin swazir nou milie, nou frekantasion, nou bizin fer zefor, kontign res dan, vedir, dan lobeisans. Kestion ki nou bizin pa bliye pou poz nou, ki nou ti adore dan sa mwa la? Ramadan oubien Allah? Ki nou ti adore pandan sa mwa la? Ramadan oubien Allah? Lerla ou pou kapav trouv ou res dan lobeisans Allah. Islam, se pa par non sa. Islam, se pa par non. Ou kapav dir ou enn mizilman, ou gagn drwa, ou drwa sa, ou gagn drwa, ou gagn drwa dir ou profet osi. Dir ou profet. Kot problem? Dir ou wali Allah osi. Pa vedir ki ou vinn profet kan ou dir ou profet. Pa vedir ki ou vinn wali Allah. Ou gagn drwa apel ou mizilman. Me eski ou mizilman devan Allah? Sa ou bizin lir Koran. Lerla ou met Koran devan ou, gete si sa aplik lor ou. Ou pou kone lerla. Eski ou non ki pe anbet ou? Eski ou tre ki pe anbet ou? Eski ou badiou ki pe anbet ou, pe fer ou krwar ou ankor mizilman? Oubien ou aksion ki fer ou vinn mizilman? Ou non ki fer ou vinn mizilman? Ou sawb ki fer ou vinn mizilman? Oubien ou prezans dan djoumma ki fer ou vinn mizilman? Oubien ou aksion, ou lavi ki fer ou vinn mizilman? Sinp, pena pou al liniversite pou konpran sa. Ou lavi ki fer ou vinn enn mizilman, kouma ou viv, ou viv kouma enn mizilman ou enn mizilman, ou viv kouma enn demon, enn demon, ou viv kouma enn moushrik ou enn moushrik, dan fason ki ou pe viv. Alor donk, pa dir, "Non, Allah konn mo leker." Sa dan axirat sa, pa koze dounia sa, Allah konn ou leker la, sa dan axirat sa, parski mo pa trouv ou leker mwa. Nou, nou ziz lor laparans, ou bizin ziz ou lor laparans, ou mem ou pa konn ou leker. Kisannla konn nou an linteryer, eski vreman nou enn vre krwayan? Personn pa kone. Nou sir ki nou krwar, me selman, eski Allah inn aksepte nou iman? Sa kot Allah nou pa kone. Me nou aksion ki nou bizin gete. Sakenn bizin vey so aksion. Si ou trouv ou aksion zero, oubien ou trouv aksion de dezobeisans Allah, be, tro tar, Ramadan pou ale, masjid pou redevini ankor, me eski ou pou ena sans pou retrouv Ramadan? Sa ou pou al rann kont, ou pou kone, eski ou finn fini pran langazman, oubien Allah inn pran langazman avek ou pou fer ou retrouv Ramadan 2025. Pa ankor tro tar, res kelke zer pou ki Ramadan termine, res kelke zer pou ki Shaitan li libere, alor get bien ki ou pe fer, napa les dounia tir ou dan lobeisans Allah. Napa les larzan, napa les madam, napa les kontan, napa les ou bann frekantasion tir ou dan lobeisans Allah, ou pou enn dimoun pli, vedir, malere lor later. Ou pou lapersonn lapli malere lor later, si ou al ver direksion ki Allah pa kontan. Ou aster, ou ekout laparol, ou gete si parol la li vre, ou pratik li, tanmie pou ou, pa sanzman nanye, ou pa anvi pratik li, tanmie pou ou, pa sanzman nanye. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn larezon, e inshallah pou tarawi, e tarawi pou lezie zordi, pa bizin sove, inshallah, bien, bien vit nou fini fer tarawi, apre tarawi pou ena qiraat, pou ena enn, vedir de trwa frer pou lir enn ti bann verse Koran. Nou ekout enn tigit, inshallah, vedir kalam Allah subhanahu wa ta'ala. Apre nou ale, selwi ki ena letan, biensir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.